Wase bunge ya Bonchari anena mono ekenyero kiaria teri wodi ya Mariba county ya Kisii ase amateyo yatwara omwechano na magambo amanene kubwatakana amo noyo mwabo uyo nyata kabaga gosira gose amate yabo uyo nyata kabaga gosira kumabwae imeyense ya Ukraine kubwatakana mo nekisege chikandreta gatiense ya Russia na Ukraine amo sayo Clinton nyapara mogesa nigasirete omotinyo motangani mwakoyo kone grabone gya matitira nyara kabaya kanyara mubire ya Robert chikoyania igandikira barabukorema engoro na gosimeka omote muneka manyererio kyo tuguta gose koyania omwanchwa obo nabo igoneka kolikanya kabaga kwanirwa na gwechanirwa mono ase korwa ase chinsemechyo chia Bonchari asa manyekanete buna alia teri gose area teri ewodi ya Mariba bunge ya Bonchari igasirete kitari kemeronge tunaye mu mutinyo January alitoko nyori reporting osirira ari Russia asese ya Russia na Ukraine bono muna morochi gotwa kore communication ne serikali ya Kenya wetro mutubo ntro Dr. Njoki communication ya butoke na Russia na Kenya. That means we have no clear information ngo mwana oyo igo mto ngana kiale ko onyo chete Russia ukusira korokona koreki na sirete kera twachikorigereria ne communication ya government bato tumira latest a very clear that there's no communication whether moyare usina kwete bachikorige taliere bwekane nabantu ensengi mabakuru ba Kenya bagenda kweriga likinse kyeisiko lakini wono kiamonyorire akiona ari gusaba ngasa mabera nyasaye ori otongete igoro nense elinda nyare koba okoro kiekene buna kire lakini ase serikali yetu ya Kenya nje buna ndoche ko bisekene ekiagera kuru omwana yoga twaigwete ngosirire engaki yabeire ntambe tomenyete isiko ga samagenga twamenyire gocha goikariti kuri rero iga rero twamwa bune kenyoro tokoro moyega elinde gwetero moyego oyo abantu barukinka bagenda kokomera bituma nabandi bagenda kigasi yabawa kigatomoenie asenjera yo ko simekomote ne kenyoro nga Clinton no ale sigati yi singenjo ndoko mororinde ibono ene serikali tukonya kirambo ya mono se yatema sana ko tugwatiringa nga yumubero yokale lakini tejeti onyora matunda iyo tugakira serikali mbuya abanyakinyoro mbuya mono sobole merelia asitwale mereli soko butesiga cyonsi ncengo kwana omwana otibuga omuchiyo obwata bana babiri engosaba yasamo bwadisi asomo chiyo onyare gusoboka nande twasime kireri yoga liromote korende tata karanje so wanja kwaye omwana uyo nyataka kwete karachiche ntogoke andi toimokereri igoro ntonyanye mburi tieka kobe komote twanyo tindeka aso kora kina Clinton ntochi amaene ntore na magian no ina ba mate bansi tumuna barege kana baro chinege nteke nege kom ase myake igana ikeire mnande igana nyakorake koneke iga korendere aruna kerori bona ni gotogo sabe serikali yetu ya Kenya asa bana baiga baitu tubwata bakibago kina bona iga mobabwata magoko erinda banyore chim emermo Kenya iga bateko gana chinse chisiko kori emermo ntwa baibodi nkorera tore kinete kiaberege kongu ase familia lakini yende bono rero no tuisanste na bagaka bagatoye kemira kiabo kuna kego tebe kero muntu abure na twasime komote oyo gocha kobe kenyoria Clinton nyapara no mwana wetu gocha komworo kimambi ngaki tabairo manenga motoyo noro tatumino bona nde muna amate twabake ribeya soko tobwati sabarie nande ende kaka datuke ngochire moyo ge batirabe nande to barangiri buna twabarangiriga nande tokore kemira kende buna bakabate bire ndiama